kem-seqsiɣ. Anɛam. D acu tečča izgilli ar tura i yimekli neɣ xaṭi? Ur tečči kra neɣ kra. Zgilli ssewweɣ-as tacewwaṭ akken teḥma i s-tt-wwiɣ ɣer texxamt. Tenna-yi-d err-itt. Twehmeḍ. Ih. Izgilli s-nniɣ yenna-d ad tedduḍ ad teččeḍ imensi. Ur yeddir ara akk awal. Amek ara s-nexdem akka tura? Ur s-ilha ara laẓ-ihin-a. Attan s tadist i tella. Ah, tɣaḍ-itt taɣaṭ-inna-ines. Yeɛni ula nekki tɣaḍ-iyi. Tɣaḍ akk taɣaṭ. Ilaq ad teffeɣ ad tekres. Ameɛna Saɛid, anwa ad tt-iksen? Kečč aql-ak d axeddam. Nettat atan aɛebbuḍ ar yimi. Tezmer tura Zuhra ad tazzal sfir taɣaṭ? Ih, anfet-as ad temmet. Voilà. La yaɣ-d-teggra ddeɛwessu n wass n taɣaṭ. Ula d lɣaci ad aɣ-awin deg imi. Ddnub-is kan ad d-nernu aqerray-nneɣ. Greɣ-ak Rebbi, mi wi d-tenniḍ, acuɣer akka i tettwaxdem? Mi d-iger taɣawsa ar uqerruy-is, ur s-thenna ara ama txedm-itt. A Tanina, ruḥ ḥelli-tt-id. Ad tečč, awal tenniḍ-t-id. Ilaq ad as-teqqim i laẓ. Ha? Ahat am taɣawal. Ad ruḥeɣ ad s-ɣreɣ. Ncallah ad teddu yid-i. Ah, ruḥ. Neɣ ruḥ akka s-ɣreɣ. Daxel, ɣas teḥcem-iyi-d i tuqiɛ ara. Ncallah ad teddu. Deg imekli n yiḍelli ara ttḥellileɣ deg-m. Tugiḍ ad d-truḥeḍ. Truḥ tninna ara ttḥellilen mi ad teččeḍ imensi, tugiḍ. Yin meqqar ad tesweḍ lqahwa yid-neɣ. Mi lha ara laẓ. Meqqar ḍewwer-d ar ɣur-i. Muqel-iyi-d. Asmi ay tḥesbeḍ d tameṭṭut-ik, mačči d taberranit gar-awen. Din ay d-zmumgeɣ, u ay d-cmumḥeɣ. Wamma lehdur kan fiḥel. Ihi seɣli-d adrar ɣef uqerruy-im, ɣef tɣaṭ ara yečč wuccen. Ccah deg-i. Lliɣ gerrzeɣ deg uxxam-nneɣ. Tkecmeḍ-iyi di tnifift. Aql-aɣ lehdur ay nhedder. I leɛyaḍ ayɣer? Ad ɛeggḍeɣ. Wa druɣ ur k-ttɣiḍiɣ. Ur tessineḍ ara azal n taɣaṭ. Yerna fell-ak i xemmemeɣ. Tenfeɛ ad nessenfeɛ seg-s azekka. Dayen tura, dayen. Ar deqqal ad as-hedreɣ i tninna. Ahat ma ihda-tt-id Rebbi ad d-tessuffeɣ akkagi tikkelt ar tayeḍ. Ẓriɣ ur s-theddreḍ ara. Tḥemmleḍ-tt u tettɣiḍ-ik. Maca am nekkini, ur d-tewqiɛ ara lmeɛna deg-i. Akka d awal-im i d-yesran. Ur ttaḍsa ara. Kerheɣ taḍsa n wuglan. Tettɣurru, u tecmet. Ccah, ccah. Tenza lḥerma, yekfa leḥya. D acu yellan akka? D netta ad d-tesmeḥsis deffir tewwura, akken tuɣ tannumi. Amek? Acu-tent tmeẓẓuɣin-agi ar tewwura? Amek iḍelli d nettat, ass-agi d kemm? D iksan timeẓẓuɣin. D kenwi i yettɛeggiḍen teǧǧam tawwurt teldi. Ayagi ẓid ur sɛiɣ ara. Ih, d acu-ten leɛyub-agi-nni i d-yettnulfun akka? Ayagi ulac-it deg-i. Atan Sidi Rebbi d inigi fell-i. Ur skiddibeɣ ara. Ur mniɣ ara teskiddibeḍ. Lamana tuɣaleḍ ur yi-tettaɣeḍ ara awal. Tuɣaleḍ ur tesmeḥsiseḍ ara d acu mi d-qqareɣ. Tanina, d acu i ibeddlen deg-i bac ad tbeddleḍ kemmini? Mačči akka i telliḍ. Zik ur tettɛeggiḍ ara fell-i. Ur ttɛeggiḍeɣ ara fell-am? Amek win ara mi d-inin yiwen wawal d amecṭuḥ, ar ɣur-m d leɛyaḍ? Ah? Melmi ara tbeddel fell-i? Melmi ara tbeddel fell-i? Dayen ɛyiɣ, ɛyiɣ! Deg-i i teɛyiḍ. Ini-tt-id. Ay axti, d taɣaṭ-inna i yi-iɣaḍen. Ugadeɣ mi ara temmet, ad nawi ddeɛwessu. D taɣaṭ i k-iɣaḍen? Mačči win iruḥen ar lxemmas axir. Hḍer. Berka-k tuẓma. D acu yellan? Win ɣef wacu neggul, ur yugad ara. Yewweḍ-iyi-d lexbar yuɣal a Linda. Anwa i k-d-yennan? Sliɣ. Tameddit-agi ad mlalen. Atan ɣur-wen. Acu tikkelt-agi mačči d awal kan. Win yettnadin ɣef lhemm, ad t-yaf. Ɣas ttkel. Ameɛna d Ɛli ara yeddun. Mačči d Ɛumer. Atan ɣur-wen. Ih, ɛla ḥsab ccufa sferḥen-k-id. Sferḥen-iyi-d kan. Ufiɣ anda i bɣiɣ, akken i bɣiɣ. I uxxam meqqer neɣ mecṭuḥ? Snat texxamin d uṣalun. Acu n l'étage? Wis sin, deuxième étage. Yelha kan. Ur yudir, ur ɛlay. Ɛam lukan am d-iniɣ, menhu mlaleɣ ass-a, ur tettamneḍ ara. Anwa? Gma-inu ameɛzuz. Mzeyya ur d-iwala ara. Imi iwala-k-id, txuḍeḍ deg-s. Qqaren-as, ur ḥemmleɣ gma, ur ḥemmleɣ win ara t-yewten. Akka d ṣṣeḥ. Nekkini ad ruḥeɣ. Xilla lecɣalat i yi-ttrajun. Arǧu. Ar azekka ad nkemmel awal. Arǧu. Nekk azekka ad d-ḥkuɣ, kemm tura ad teḥkuḍ. Tenwiḍ ttuɣ, tesɛiḍ d acu ara tiniḍ. D acu ara k-id-iniɣ? Lukan ad qqimeɣ deg usaɣu azekka, d aseggas ɣur-i. Yerna lukan am d-hedṛeɣ, ad iḍul wawal-iw. Zemreɣ ad ǧǧeɣ i wazekka, ma tura kemmi tesɛiḍ yiwen umeslay gar sin. Ih, xaṭi. Ih, qebleɣ. Oui? D Maziɣ, ih. Mani d kečč? Faysal! Aḥbib-iw! Ma nniɣ-ak ur k-cedhaɣ ara, skaddbeɣ. Txuṣṣeḍ-iyi ay aḥbib, txuṣṣeḍ-iyi. Anda-k? Anida? Aql-i tedduɣ. Ay daf ttraǧuɣ, ay daf. Ṣaḥ, ṣaḥ. Faysal, aḥbib-iw, ferḥeɣ mliḥ imi i d-tsawleḍ. Maziɣ, d kečč umi d-sawleɣ d amezwaru. Ah, zeɛma d tidet, nekk i mu d-tsawleḍ d amezwaru. Ad tafeḍ tɛeddaḍ qbel ɣer lbaṛun. A win ilaq. Ilaq ad d-awiɣ cwiya umesruf s usala, normal. Teǧǧiḍ-iyi ay aḥbib-iw, teǧǧiḍ-iyi. Leḥbab lɛali akk ruḥen. Qqimen-d ala widak-nni i yettruẓen aqerruy. Leɛnaya-k, yettmektay ara s leḥbab. Faysal yuɣal ihedder akkagi. Awa, yella ḥedd i k-yessefqɛen neɣ yella d menni tennuɣeḍ? Anis, ad ak-d-iniɣ, lukan yerna ciṭuḥ, tsubqeɣ. Kečči ad tewteḍ lbaṛun. Ini-yi-d, ɣef wacu i tennuɣeḍ? A weddi d taqsiṭ meqqret. Yani, nruḥ ad nsew lqahwa, mbeɛd ad k-d-ḥkuɣ. Ay, ay. Waki. Xayleɣ. Aha kan ẓriɣ kullec. Teḥka-yi-d Dahbiya weltma. Atan ihi ɣur-m lexbar. Niqal ur bɣiɣ ara ad tt-ssufuɣeɣ. A taswiɛt dayen tejreḥ tasa-w. Tɣaḍ-iyi. Nniɣ-as d lmal. Ur tednib ur teɛṣi. Ya, ya yelli, ya syagi. Tixer. Aql-aɣ nteffeɣ. Mačči deg wawal-agi. Ijeǧǧigen, ddin lhawa, ttjur. Yerna ad am-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Lhar dagi deg berra i ufiɣ iman-iw wala deg uxxam. Wi s-yennan axxam-iw ad yuɣal s ṭṭiq. Wellah wehmeɣ amek ad tettɛiceḍ akked tin, am-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ. Ula d axxam-im teskerhem-t. Ha, twalaḍ tura acu ɣef i tt-id-ssufuɣeɣ? Atan tura tfehmeḍ. Kem qad ithenna uqerruy-iw. Ur selleɣ, ur ttwaliɣ, ur ttkuffureɣ, ur yeqreḥ wul-iw. Ttḥadar iman-im a Tanina weltma. Ay anam d-ɛegneɣ lḥaǧa. Balak ad tedduḍ di txidas-ines. Rebbi. Ɛada tesɛiḍ leɛqel. Kan di tuska tayeḍ, aṭas ay kem truḥ. Anda ara ruḥeɣ? Tesɛiḍ anda ara ruḥeɣ? Ɛam s lxir fell-awen ay at wexxam. A yella wi llan? Ikcem, ikcem, aql-i di tkuzint. Dehbiya, ɛeslama-inem. Amek tettili tucbiḥt-nneɣ tamelḥant? Aql-aɣ. Ɣef akka ttwaliɣ, weḥd-m ay telliḍ? Ulac, lliɣ di texxamt. Ẓẓleɣ-as ciṭuḥ. Syin akkin ad ttferriǧeɣ cwiṭ les vidéos. Ih, a wi tt-yafen am kemm. Meqqar akka i teẓriḍ akk lexbarat n ddunit. I leɛnaya-m, gar rebɛa leḥyuḍ. Xersum d wagi yettekkes-iyi cwiṭ n lxiq. Fehmeɣ lehdur-im, ur teẓriḍ ara ɣef tuɣalin n yelli-s n Wiza n Sɛid. Ur teẓriḍ ara ɣef tuṭṭfa-nnes n winnat, n Ḥmiduc n Mḥend. Yah, tin iresfen s axxam-nsen, ad s-inin d tuɣalin. Yah, ihi tin i m-d-yewwin lexbar-agi, ur m-d-tewwi ara lexbar iṣeḥḥan. Lexbar-im ur iṣeḥḥan ara. Nekk d tameṭṭut n ɛemmi-s i d-yennan, terzef s axxam-nsen, azekka ad tuɣal. Ihi ur m-tsawel ara tidet, ula deg inzi yeqqar, qqaren, inebgi n yiwwas neɣ d yumayen, d afessas, ma d inebgi n kul ass, d amessas. Ihi ad rezfeɣ s axxam-nneɣ, ad s-inin d tinebgit. Awer awḍen imaren-iwen ad s-inin akka. Anef-aɣ seg-sen. Acu i d-tenniḍ ɣef Ḥmiduc? Ḥmiduc ṭṭfen-t netta d yiwen umeddakel-is, yerna aṭas i ṭṭfen ɣur-s. Timekḥal? Timekḥal. Tid-nni llant. Ad ṭṭfen taweɛrant-nni yessufɣen akk ilmeẓyen-nneɣ msakit i lebrid. La drogue. Axir ass-a. Axir ass-a. Azul a Dahbiya. Nekkini, usiɣ-d kan ad ẓreɣ taɣaṭ-nni amek-itt. Taɣaṭ. Ẓẓu, ihi nekk ad ruḥeɣ, ttɣawaleɣ, aql-i di lecɣal ar da, ilaq ad ruḥeɣ. Ḥader, ma yella kra umaynut ini-yi-d. Aɣbel deg-i. Ruḥ di lehna. Nniɣ-ak, ufiɣ-ten dinna lbarun, tlata yid-sen, taqerruyt ɣer tqerruyt. Nassim-nni, yuɣal tekkes-as tugdi, ihedder, yettgalla deg yergazen. Akka? Ih. Aɣ tenniḍ ad yi-d-yeskikkes lbarun? S wanwa, ih? Awa, lbarun ma ikemmel-itt akkagi, d tiyita-agi s wass iḥbes akked Linda. Ah, ma teggul fell-ak yiwet am tinna, cakini. D ayen i yellan. Ma yella ur yebɣi ara imi ttezziɣ yid-s, ad iruḥ ad yeɛqed fell-as. Akka meqqar kullec iban. I kečč, acu k-yewwin ar Linda? D acu yi-yewwin ɣer Linda? Nekk d Linda nemzeg-d bien. Tettɛawan-iyi di kullec. Ameṣruf-iw d nettat i yi-t-id-yettak. Anef-aɣ deg-s. Ḥeqqa ttuɣ ur k-id-nniɣ ara. Nekk day, jebdeɣ iman-iw ɣer lbarun. Yah? Ah, wa jebdeɣ iman-iw. I wacu? Seg wasmi k-wwin akken i kečči. Nerna kra n wussan, truḥ-d la police. Ffuyin-aɣ. Ah, dɣa deg sin jebdeɣ iman-iw. Ɣef Maziɣ i ttɛeddayent tiyiḍ. D ayen i yellan. Acu axeṭ? I kečč? Amek i tesɛeddaḍ ussan-ik din? Amek ara tesɛeddiḍ ussan-ik? D lḥebs, d aya. Ur k-d-nniɣ ara wi d-ufiɣ din. Anwa? Jebbar Ifraf. Ah, wacu tettaḍsaḍ akka? Jebbar Ifraf. Yettuɣal. Yezweǧ. Yeqqen iman-is, yerna kra n wussan kan qqnen-t wwin-t ɣer lḥebs. Yettuɣaḍ uẓawali, deg mi ad d-ikker ad ihedder kan ɣef tmeṭṭut-is. Ur iẓra ma terba-d, ma yella d aqcic neɣ d taqcict. Atan deg yir ḥal. Ayɣer ur tettruḥ ara ɣur-s? Ah, ayen akk iwet dinna, leɛmer i d-testeqsa fell-as ula yiwwas. Yerna tessuter-as berru. Umbeɛd? Mbeɛd bran. Sɛiɣ lhedra yid-k. Tbeɛ-iyi. Ma yella tesɛiḍ lhedra yid-s, ini-as-tt-id dagi. Ulayɣer ad k-id-yetbeɛ. Kečč ur ssekcam ara iman-ik, ha? Yesɛa lḥeqq a Faysal. Ur ssekcam ara iman-ik. Acu tebɣiḍ? Ččan-k-id iberḍiyen-ik? Teslam d acu i wen-d-tenna neɣ ur teslam ara? Ma ččan-k lekluf ay argaz, ffeɣ deg umkan-is! Maziɣ, aqim. Yezɛef ayɣer? D lhedra kan i nebɣa ad nehder yid-k, d aya. Sel-iyi-d ad k-d-iniɣ. Tella lhedra, tella lhedra. Berka tuzzya i wawal. Acu tebɣiḍ? Ur k-ɛǧiben ara lehdur-nneɣ? Tbeɛ-aɣ-d! Maziɣ! Nniɣ-ak-d qqim. Ǧǧiɣ-ak-in seg-sen. Ah oui. Ǧǧiɣ-ak-in seg-sen. Yerbeḥ. Allez. Iyya ad nruḥ. Ad nemlil. Melmi k-yehwa. Teẓriḍ anda ddawara. Mayas, i ccɣel-nni tsellkeḍ-t-id neɣ mazal? Mazal-iyi kra lekwaɣeḍ. Wa tekfuɣ adossier. Ur stehzay ara. D astehzi i t-yessawḍen ar da. D astehzi i t-yessawḍen ar da. D aṭṭan. Twalaḍ a papa, akken ay d-nniɣ. Mačči akken. Issin ad thedreḍ, issin. Dayen tura. Mayas. Ḥwaǧeɣ-k ad yi-d-tiniḍ acḥal ara yeṭṭef adossier médical akken-ik i wakken ad tt-id-theggiḍ. Si ar taggara n ssmana, ur yi-d-yeɣli ara ccɣel. Usmi ara d-ilḥun, ncallah ad ruḥeɣ. Yerbeḥ. Ur yebɣi ara ad dduɣ yid-s. Ay teḥwaǧeḍ. Lukan ɣef annect-a, ttekleɣ ad iruḥ s axxam ɛemmi-s. Wamma. Nekk ay yeddun yid-s, mačči d kemm. Tessufɣeḍ-d ul-iw, ula d apurṭabl-ik yensa. Ur t-wwiɣ ara akk yid-i. D tidet wayen akka la d-qqaren fell-as? Stufan i lehdur. Yif-it d Buḥ yemmuten, nettru neḥzen fell-as tallit, ar Ḥmiduc yugi ad ifak aɣbel-is. La d-qqaren, ufan ɣur-s tameẓyant akked lehyuf. Ur ufin ar ɣur-s tameẓyant, ur ufin ayen nniḍen. Stufan medden, heddren ɣef wayen ur ssinen ur ẓrin. Ihi tikerkas yakk wayen akken d-nnan fell-as? A mi d-galleɣ akken ad tamneḍ. D imenɣi i yennuɣ i lqahwa, usan-d lapulis wwin-t. Ugur, d gma-s-nni i yewwet s udɣaɣ yenɣa-t. Iwacu rran medden akk tikerkas-agi, iwacu? Stufan i texburin. Ɣur-m kan ad terǧuḍ ad d-iffeɣ azekka, ur meẓẓiyet ara tedyant yexdem. Imi yedder kan. Acuɣef akka, a Sidi Ṛebbi? Acu n deɛwessu newwi i wakken ad tt-nxelleṣ? Iwacu? Tenɣam-t? Ur nɣiɣ ara, ur ḥuzaɣ ara mliḥ. Yeslek uqjun. Lukan mačči d takeṛṛust-nni i d-iɛeddan s lemɣawla n ffer, tali kemmleɣ-as. Yeḥṣa nettraǧu-t, iɛuss iman-is. Amek yeḥṣa tettraǧum-t? Yella wumi thedrem? Tikkelt-agi d kunwi ara iɛassen iman-nwen deg-s. Nruḥ ad t-nwet ṣṣbeḥ-agi, nufa Faysal yid-s. Isekcem-d iman-is, neǧǧa-t i tmeddit-agi. Yal yiwen s wass-is. Yeffeɣ-d si lḥebs sya. Yusa-d ad yennaɣ yid-i sya. Akka s-nniɣ i Ɛli, ataya wass-is. Ad tt-ixelleṣ. Ttalaseɣ-as. Ad yendem deg wasmi d-yeffeɣ deg lḥebs. Ula nekk ttalaseɣ-as. Ttaǧuɣ kan tagnit. Ad nuɣal ar wayeḍ. Tikkelt-agi tzeglemt. Mais la prochaine fois, lukan ad tzeglemt, leḥsab-nwen i. Kkes aɣbel, aql-i stufaɣ. Kul yiwen s wass-is. Ur tezmireḍ ad yi-d-tmuddeḍ cwiṭ s wacu ad ṭṭfeɣ taɛessast? Aql-i ad ttṣeffireɣ akk. Ulac lwaǧed ar ɣur-i. Uɣal-d azekka. Yerbeḥ. Tzemrem ad truḥem tura. Aya. Ad k-icfu Rebbi a gma. Tanemmirt-im a weltma, ṣaḥit. Ɛli. Ḥwaǧeɣ-k f yiwen ccɣel. Ad k-ceyyɛeɣ ɣur yiwen. Ur k-qqareɣ ara nɣ-it. Lameɛna, lazem ad yefhem nut Linda. Atan tessneḍ-iyi mliḥ. Ussan-agi tbegsem-d weḥd-c kemm akked lberr. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Theddreḍ f Anisa? Ayɣer? Ɣef yiwen akken iwčiwčiw, ini-d umeddakel-iw iceggeɛ-it lbaṛun i wakken ad t-ddzen. Nekk ur s-nniɣ ara ayɣer, netta ur yi-d-yenni ara ayen. Teẓriḍ, Ɛli ur yekcim ara iman-is deg wannect-agi. Menhu-t wi? D yiwen akken uɣerda. D acu ur fhimeɣ ara, amek iṣubb iman-is lbaṛu ɣef yiwen Amina. Isem-is Ɛli. Qqaren-as Maziɣ. Yezdeɣ di la ville. D acu s-txemmem a Ɛli? D acu s-txemmem? Newwet-it nruḥ. S wacu? Nṭeq! Newwet-it s lmus, d acu ur t-ḥuzaɣ ara mliḥ. Sel-iyi mliḥ. A s-iḍru kra, ad kem-ḍleɣ. Kečč! Wa Ḥmed Akli-nni. Ɛelmeɣ menhu-t. Kulci iɛedda am lebraq. Nemyussan sya, newweḍ ar zzwaǧ sya. Qebleɣ mebla akukru. Ur umineɣ ara akk ayagi iḍerrun yid-i, gar ciṭuḥ n teswiɛt. D ul-im i d-ineṭqen, mačči d kemmini. Armi twalaḍ d argaz lɛali i tqebleḍ. Qqaren imɣi n ṣṣaba meɛqul. Akka. Ṣṣbeḥ-agi yewwi-yi ẓriɣ-d axxam n ara yaɣ. Yenna-yi-d ad t-serseɣ ɣef yisem-im. Ur qbileɣ ara. Ayɣer? Ur teẓriḍ acu ara yeḍrun azekka. Ad tɛedda fell-as tedyant-yagi akked yelli-s, d tinna i t-yessawḍen ar uxxam n yemɣaren. Ur iwwiḍ d amɣar. Ad m-d-iniɣ ugadeɣ ad teḍru yid-neɣ akkenni. Ncallah d lxir kan ara yilin. Akka, ncallah. Amek tḥussuḍ iman-ik a Maziɣ? Ça va, Linda, ça va. D acu i k-d-yenna ṭṭbib? Yenna-yi-d mačči ḥaǧa. Yernu yenna-yi-d tesɛiḍ la peau la crocodile. Même lmus ur k-ikeččem ara deg-i. Stehzay, stehzay. Yenna-yi-d au moins ilaq ad teffɣeḍ. Normalement ass-agi. Acu ttṛaǧuɣ kan ad d-iruḥ ṭṭbib ad yi-iwali. Lḥemdullah. Linda, ur yi-d-tenniḍ ara amek i teẓriḍ dagi lliɣ? Yiwen gar sin-nni i k-d-yewten i d-yennan. Amek? Mačči winni i m-qqaren akken Nasim? Xaṭi, mačči d Nasim. D ameddakel-is. D Ɛli. Akken. Ad ffɣeɣ ass-agi ad ṭṭalleɣ deg-s. Kečči, ṭṭala kan deg ṣṣeḥḥa-inek. Nutni eǧǧ-iten. Ala, widak d ccɣel-iw. Tura d ccɣel-ik, d ṣṣeḥḥa-inek kan a Maziɣ. Steɛfu d'abord, umbeɛd ad nẓer. Lmuhim ad ẓreɣ ṭṭbib ad qqleɣ ɣur-k. Ṣaḥit a Linda, ṣaḥit. Ur bɣiɣ ara ad yi-d-iniɣ. D acu? Ḥemmleɣ ara terwiset akken i d-teqqar nettat. Lameɛna Tanina tbeddel, mačči akk d tin i ssneɣ asmi d-ddiɣ. Nehar lukan d albaɛḍ ara yi-d-inin belli tbeddel Tanina, ur t-umineɣ. Tismin sderɣilent. Tewwi-yi-d zzkara n tnuḍt. Meɛna mačči akka i tenwi s-teffeɣ. Xas ayen i d-tenniḍ akkagi yella. Lameɛna ur cukkteɣ ara Tanina ad teffer lmelḥ i wakken ad iyi-d-txedmeḍ tagella d tasemmamt neɣ d tamessast. Ur d as-iniɣ Zuhra ur tessin ara ad tsew. Ɛni siwa annect-a? Acu? Gima tawi taɣaṭ-is ṣṣbeḥ. Ur yi-d-tettaǧǧa la d acu ara ččeɣ wala d acu ad d-ssewweɣ. Mi gliɣ ɣer tbellarin n leɛqaqer ad tt-afeɣ ulac. Tili i yi-d-tessiwleḍ, ad iyi-d-tiniḍ ad d-aɣeɣ. D kemm i d tameṭṭut n wexxam. I melmi ara k-d-ssiwleɣ? Ayef-agi i gliɣ ad t-afeɣ ixuṣ. Neɣ bɣiḍ ad k-d-ssiwleɣ ɣer uxeddim, ad k-iniɣ yeqḍu-yi-d. Ah, mi tura i fehmeɣ. Safi tebɣiḍ ad iyi-d-tiniḍ belli Tanina tebɣa ad iyi-d-tini Zuhra ur nezmir ara i uxxam. Akka i tella, ih. Tebɣa ad yi-d-tesseww lmakla d taleǧǧamt d tamessast i wakken i yi-tkerheḍ. Ad kem-kerheɣ? Hih. Ah, ya d acu d-tenniḍ? Ẓriɣ tessneḍ ad tessewweḍ. U d tumɛint n tfettusin. Cwi mi tessfaqeḍ, ih. Ih. D acu umi d-qqareɣ ara d lekdeb i d-tenniḍ? Acu cukkteɣ Taninna texdem ccɣel-agi-nni, mačči s lmeɛmada. Mačči meɛmada. Ani d tikkelt neɣ mertayen. Kul ass akka i txeddem. Hmi gliɣ ɣef lḥaǧa ad tt-afeɣ txuṣ. Tesɛa iswi. Tebɣa ad yi-tqecceɛ seg uxxam-agi. Xaṭi. Amek ara kem-tqecceɛ seg uxxam? Ula kemmini d axxam-im. Iwacu txeddem ihi akka Taninna? Ur fhimeɣ ara. Awal tenniḍ-t-id zgelli. D tismin. U tismin-agi-nni ssawḍent ɣer yiwsan. D nettat. Tafeḍ ihi tesla-d. Nekk ad ruḥeɣ ɣur-s. Yuzzel. Txedmeḍ ṛṛay-ik. Tceyyɛeḍ iqjan-ik bac ad t-nɣen. Ɣef anwa i d-theddeṛ? Ɣef Ferḥat? Ferḥat? Stehzi, stehzi. Ah. Ɣef Maziɣ. D acu tḥufeḍ? Ini tura. Linda. D acu? Tessneḍ mliḥ Anis. Sɛiɣ lfayda deg temsal yecban tigi. Ahat tuḥsift-ik sɛiḍ lebɛaḍ, xelleṣ-itt. C'est un petit voyou. Yeddawar kan d tmital-is. Un petit voyou. Ṣaḥit. Bṣaḥ cfu-yas mliḥ. I Si Anis.